Кымыҙ, ферәҙле бал, ҡурайһыҙ башҡорт халҡын күҙ алдына ла килтереп булмай. Борон-борондан милли ризыҡтарыбыҙ, йолаларыбыҙ халҡыбыҙ тарафынан бөгөнгө көнгә тиклем һаҡланып күсеп килә. Беҙ әле лә был ризыҡтарҙы яратып ҡулланабыҙ. Бар йолаларҙы шартына килеп үткәрергә тырышабыҙ. Ҡымыҙ баймаҡ ерлегенең төп бренды. Кемдер уны ғаиләһе өсөн етештерһә, бәғзеләр уның менән һатыу итеп, үҙ килемен тулыландыра. Бәхтигәрәй ауылында йәшәүсе Рәхмәтуллиндар ҙа бынан 11 йыл элек был йүнәлештә эш башлай. Тәүҙә үҙҙәре һәм яҡындары һыйланһа, бөгөн иһә Рәхмәтуллиндар ҡымыҙының даны районға ғына түгел, яҡын тирә ҡала, өлкәләргә лә билдәле. Бейәләрҙе көнөнә 3-4 тапҡыр һауалар. Эҫемәлдә йылҡылар ҡырға китмәй, күберәк ҡура тирәһендә һалҡында була, ә төнөн утлауға сығалар. Рәхмәтуллиндарҙың йылҡыһын Заһир Йәнтүрин көтә. Ул аттарҙы яратып ҡарай, хәл-тороштарын бер ҡарауҙа аңлай. Ҡайһы кешеләр ҡымыҙҙы бейә һөтө тип атай, был дөрөҫ түгел. Бейә һөтө шәрбәтле сөсө була. Кешеләр уны дауаланыу йәһәтенән генә ҡуллана. Бейә һөтөн әсетеп, ҡымыҙ эшләйҙәр ҙә инде. Ҡымыҙ тәмле килеп сыҡһын өсөн, уны даими рәүештә бешеп тороу кәрәк. Был иһә үҙ сиратында ҡул көсө талап итә. Яңы бешкән ҡымыҙҙы Гүзәлиә беренсе сиратта әсәһе менән ҡәйнәһенә ауыҙ иттерә. Улар ҡымыҙ сифатын баһалап, үҙ кәңәштәрен биреп, хуплап ҡуялар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Имен һау эшләп бирегеҙ, Алла бирһә, беҙгә ҡымыҙҙы эстереп торығыҙ, Алла бирһә. Һау булығыҙ, барығыҙ, Алла бирһә. Нисәү генә булһа буһын бейәгеҙ, иҫән генә булығыҙ, үҙегеҙ, эйәләрегеҙ. Ҡымыҙ шифалы, Аллаға шөкөр. Иң тәмлеһе, иң шифалы беҙҙең Бәхтигәрәй ҡымыҙы. Аллаға шөкөр. Ҡырҙан эҙләмәгеҙ, Бәхтигәрәйҙән килеп алығыҙ, беҙ эшләгән Бәхтигәрәй ҡымыҙы. Ҡымыҙҙың сифаты йылҡы малының ниндәй үлән ашап, ҡайҙа утлауына ла бәйле. Быны Рәхмәтуллиндар бик яҡшы белә. Ҡымыҙ төрлө була инде. Һаумал ҡымыҙ, аҙау ҡымыҙ була. Төрлө кеше, ҡайбер кеше ыҫлап эшләй, сейә япраҡтары һалып эшләйҙәр. Бына урман бесәне ашап йөрөгән бейәләрҙең ҡымыҙлары икенсе төрлө була. Ирәндек буйында йөрөгән бейәләрҙең ҡымыҙҙары тоже икенсе төрлө була бит инде. Ул элекке менә боронғо кешеләргә генә оҡшай инде ыҫланған ҡымыҙ. Хәҙерге менә йәштәргә ул хәтлем ыҫланған ҡымыҙ оҡшап етмәй. Һаумал ҡымыҙ менә ашҡаҙан ауырыуҙарынан ярҙам итә, эсәк буйҙары ауырыуҙарын дауалай бит инде. Аҙау ҡымыҙҙы менә яратып, һайлап эсәләр инде. Күптәргә оҡшап етмәй тип әйтмәйем инде. Ныҡ әсе ҡымыҙ була ул. Бөгөнгө көндә ҡымыҙҙың файҙалы яғын белеп, ошо миҙгелле эсемлекте ваҡытында ҡулланып, һаулығын нығытып ҡалырға теләүселәр ҙә бихисап. Рәхмәтуллиндарҙың ҡымыҙы иң тәмлеһе, шифалы тигән һүҙ халыҡ араһында күптән таралған. Һаумыһығыҙ, хужабикәләр өйҙәме? Өйҙәбеҙ, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, ҡымыҙ гәрәйҙе. Әйҙә, алығыҙ. Белем, иң тәмле ҡымыҙы була торған. Яңы ғына эшләбеҙ. Ярай, рәхмәт. Әйҙә, ауыҙ итеп ҡарағыҙ. Ауыҙ итеп торабыҙ, былай ҙа беләбеҙ тәмле икәнен. Гүзәлиә үҙ эшен яратып, бар күңелен һалып башҡара. Ике ҡыҙы күптән инде ҡул араһына инеп, хужалыҡта ҙур ярҙам итәләр. Хужабикә бушамаған арала бейәләрҙе һауып, ҡымыҙҙы ла бешеп ҡуялар. Тимәк, Рәхмәтуллиндарҙың эшен дауам итеүселәр бар тиһәк тә яңылышмаҫбыҙ. Халҡыбыҙ үҙенең милли асылынан тайпылмай, быуындан быуынға үҙенең кәсебен, йолаһын, ризыҡтарын тапшырып килһә, был киләсәк быуынға тик файҙаға ғына буласаҡ. Милләтебеҙ байлығы йәшәйәсәк тигән һүҙ.